Hjónin Laufey Skúladóttir og Ásvaldur Ævar Þormóðsson hafa í 24 ár rekið myndalegt bú á Stórutjörnum í Ljósavaskarði. Búskapurinn er margverðlaunaður. Kúabúið hefur ár eftir ár verið á topp 10 listanum yfir afurðahæstu bú landsins og sauðfjárrækt þeirra er vel þekkt innan greinarinnar. Við erum með 55 bása fjós, 55 kýr sem mjólka og 150 kindur, nokkra hesta, hunda. Þannig lítið búið út hjá okkur. Ásvaldur segir að þau hefði alla tíð haft mikinn áhuga á ræktun. Og lesum okkur til í því og leitum okkur aðstæðar og höfum sem sagt fylgst mikið með því að reyna að vera að nota það sem afurðahæst og síðan er þetta náttúrulega mikil línudans alltaf í fóðuröflun og hvernig menn fóðra og aðalatrið nú kannski líka það að menn sinni þessu, séu vakandi og sinni þessu frá degi til dags. Það er allur sólarhringurinn undir. Já, hann er það. Það hefur orðið mikil framþróun í mjólkubúskapnum. Já, mjög mikil síðustu ár og sérstaklega hjá okkur núna þegar við fengum róbot 2008, byggðum fjós og fengum okkur róbot og eftir það við fengum hann þá hefur þetta aukist hjá okkur og nýtin hafa alltaf fyrir eitthvað svona að fara upp á við. Hvers vegna eykst nýtin við róbotinn? Ég held að það sé nú fyrst og fremst það að kýrnar mjólkast oftar á dag. Við sjáum það sérstaklega hjá kvígum sem að byrja í fyrsta skipti og annað skipti að þær mjólka bara alveg hiklaust 6-8 lítrum meira á dag ef það er mjólkast 3 á dag en ef það er mjólkuðust 2. Þannig að það er nú svona held ég stæðsti liðurinn í það að þær mjólkast oftar á dag. Vel er fylgst með því að gæði mjólkurinnar fullnægi óskum markaðarins. Við þurfum náttúrulega að passa mikið upp á það og það er náttúrulega fylgst með því hver tekið sínu hver einasta skipti sem mjólkubíll kemur hérna og við þurfum að passa upp á að það sé bara gott. Kúabændur hafa á undanförnum árum verið hvattir til þess að framleiða sem mest. Já, við höfum aukið framleiðsluna mikið núna 2 síðustu ár og erum svona og verðum, höfum verið að svona slá persónulega með til því, minnst kosti 3 síðustu ár og sjálfur sér stefnum á það fyrir þetta ár líka. Færum okkur yfir í sauðfjárbúskapinn sem eins og fyrr segir er margverðlaunaður eins og kúabúið og stofninn er góður. Já, við erum frekar ofalega þar og við gerðum met þetta árið með gerð og vöðvaflokkun og það hefur gengið ágætlega. Þetta er svona sígandi lukku í þessu, maður veit svo sem aldrei hvort þetta er eins öll árin stundum fer þetta upp og stundum niður Bygging fjársins og vöðvamassi, þetta skiptir miklu máli. Já, menn hafa náttúrulega markvisst verið að stefna því og rækta það í mjög mörg ár. Það er semst að menn fá á því alls konar rannsóknir bæði í sláturhúsi og gera á því alls konar rannsóknir við það að fá kindina til þess að safna sem mestum vöðva og minnstri fitu og við fáum gerðarmat í sláturhúsinu sem að annars vegar kannski í 3 lagi. Fyrsta lagi er það vænleikinn og svo er það hversu mikil fitan er og hversu miklir vöðvarnir eru og markmið er alltaf að hafa mikla vöðva, litla fitu og mikinn þunga og eins og Laufey sagði þá var þetta alveg í albesta móti hjá okkur núna síðastlið ár. Stefnið að því að bæta ykkur enn frekar á þessu ári sem er að byrja? Já, við reynum náttúrulega en við svo sem vitum ekki hvað gerist hjá okkur. Við sættum mikið núna þetta haustið eða núna fyrir jólin og auðvitað bíðum bara spennt eftir að gerist ekki eitthvað skemmtilegt líka. Rétt eins og í öðrum fyrirtækjarekstri þarf að fylgjast gaumgæfilega með öllu, hvort sem er að ræða fjárhagsbókhald eða ýmsa þætti í rekstrinum. Allt þarf að skrá, þar sem bókhaldið styrkir upplýsingagrunnin til áætlanagerðar og heldur utan allan reksturinn. Það borgar sér alltaf að liggja vel yfir og hugsa vel þetta. Það er svo margt sem kemur inn í og margt sem að þarf að hugsa hvort sem það er í bókhaldi eða skýrslugerð í kringum gripina og standa sig í því að skila sínu og leggja sitt á mörkum, þá held ég að mönnum farnist nú bara vel. Séu svona, hvað maður segja, menn séu svona trúir því starfi sem menn hafa tekið að sér í þessu. Vinnudagurinn getur verið langur. Búskapur er ekki 9 til 5 vinna 5 daga vikunnar og dæmigerður vetrardagur, hvernig er hann? Já, hann hefst á því að við förum á fætur á morgnana, Laufey fer í sund klukkan 6:30 og ég svona á eftir inn í kjölfari fyrir 4-7 og svo er hún komin um 8 og klárar með mér verkin
gefur í fjárhúsi og gjaldneytum og klárar í fjósi og svo erum við saman í þessu allan daginn, kvölds og morgna og það er náttúrulega ekkert að efast það, við erum hér 7 daga vikunar í þessu, þannig þetta svona mjög föst rútína á alla daga ársins, nema þegar við fáum okkur aflýsing og förum að heiman eitthvað. Þetta töluverð yfirlega. Já, mjög mikil yfirlega og bara minn maður fer sko alltaf í fjós klukkan 10 á kvöldin og svona í 1,5–2 tíma bara til þess að vita hvort það sé ekki nóg að éta og vita hvort það sé ekki lagi með þar, fer yfir tölvuna og þetta hver einustu kvöldi og jólunum líka sko. Og bæði eru þau sammálum að búskapurinn sé skemmtilegur og gefandi. Við okkur líka mjög vel að vera í sveitinni og bara það kostur að vera svona í náum við fólkið og við þekkjum og það mikil svona samgangur á milli og okkur líður bara mjög vel að vera í búskapnum.